Isega ya ino nengia Obasemia mobote no buya Emusi bazai Koma gebidi ekia Emusi bazai Koma gebidi ekia Mekenye mwana bubara Ite kogo tereka buya Mekenye mwana bubara Ite kogo tereka buya Onyerera na boronge Obasemia mobote no buya Onyerera na boronge Obasemia mobote no buya Chako bonasi desimiruka Asemichezo ino na batini Chako bonasi desimiruka Asemichezo ino na batini Watu watiramo ni biatiko Daniel Momani Watu watiramo ni biatiko Aya Ruto magoma Enamura Violet Kamuma Ronald Mayaka Utangaza mangana maya Irasimogo koraningia Utangaza mangana maya Irasimogo koraningia Inkisi FM 94.1 Amitere ingiye bwato bosemi obuye Koma Injiri chiro songe kucha ngora Iladi mapenzi noonde Mokadu Mami ntokwa nkwane li makamba abuo Abo ikotingo mwebo mongina masiri nkero mongino mokadu Mweno minto Okongo bokima boyete Dakitari Yani mosaja kwa mosaja Atri kinuru Yaina wesi kuwa Bono togocha Totete bono to singere dance Totenge Tonyegeria mmale Ekiye kwa bakebe ba Okanu Ano minto Aloisi avuga Omwana opita taru Orwali nyangoge Mwana opita bono no abivuga teritali viongozi Motiganya kucha bumba Makambo kebwate bono kebwate Igo Dance mone ebete tense Isega ya ino nengia Samusomove Kisi FM radio ito Samusomove Kisi FM radio ito Samusomove Mugambi stivalika noare Samusomove Mugambi stivalika noare Samusomove Dagitari kere lyondiki noare Samusomove Dagitari kere lyondiki noare Samusomove Tomasi makomera mito noare Samusomove Tomasi makolio mosigari tata Samusomove Edevioli na bambito noare Samusomove Edevioli na bambito noare Samusomove Wesimiwa wali tombata noare Samusomove Wesimiwa wali tombata noare Samusomove Kennedy mabulio mugambi noare Samusomove Kennedy mabulio mugambi noare Samusomove Tiribu mayano mosigari tata Samusomove Tiribu mayano mosigari tata Samusomove Irawesio igara kegati yaito Samusomove Irawesio igara kegati yaito Samusomove Kagitari nisinya tete noare Samusomove Kagitari nisi tete noare Samusomove Tony usase bambito noare Samusomove Tony usase bambito noare Samusomove Musigari Robert omwena noare Samusomove Musigari Robert omwena noare Samusomove Daniel yoge totiso noare Samusomove Daniel yoge
Samusomome, Daira simumanyi computer. Samusomome, Daira simumanyi computer. Samusomome, Daira sikenyoru telecom. Samusomome, Daira sikenyoru telecom. Samusomome, Daktari Jacobo Mirambo. Samusomome, Daktari Jacobo Mirambo. Samusomome, Abati ubaye umusigari. Samusomome, Abati ubaye umusigari. Samusomome, Batuliki nuru wa mitono ale. Samusomome, Batuliki nuru wa mitono ale. Samusomome, Wesimi wa nuru nyawanzano ale. Samusomome, Wesimi wa nuru nyawanzano ale. Samusomome, Wikirivu movisa winasi. Samusomome, Wikirivu movisa winasi. Samusomome, Inasi umwancho yere no ale. Samusomome, Inasi umwancho yere no ale. nase urabe gototegererete kurwa nase urabe gotugerete kurwa asensemo ya Facebook live chinga gito kwarigania asa magazeti tosabo kwabera euro yokonyorwa konyerere kolende ndote masto konyara elinde kukumanyalia rasa magazeti emambia rero yitarike 25 mutinyo gatano 2022 Ronald Mayaka Brigadier wakire wia mekenya umusikali tombwa tabono adojeru kidogo mwanene no miyoto igorero twanchire na Yes. ndira sembeo karibu sana mwacho motegereri elinde tunyare gokweresaria murekera sa magazeti eri tuko ria rero. Okay, asire gazeti ya Taifa leo Ronald nerombwa tegaiga ya ukrenche mbwate the Daily Nation chitariki merongebere nesano bero mutinyo gatano mako 2022. yes amarika manene gaiga se ekeire obonene obolito gaiga ngenga Ruto ahidi kukubali akishindwa aigaiga ngubwatikana ana amasabo ali alenge igoro breakfast amasabo ali amambia yo gusabirense akobakero mwaka ekero omokonyi bumura ibwense William Ruto asegatie chinkwano chiae atebetie abakenya nga aise kubu na bagwanchirana igotali muntu orengereti nga andake na chikwamereri aise kubu nande asenjerere genuine na bago chikwanchirana amatoka ina no robot rurase ebechi entangana arukagenderera arugaika uchasije chipeji chindi chiagatira kirende ase ebechi entangani boigo tarato de binara liero bolito ase gazeti ya Nation nalinga aba ligi y'Uburayi bwense 15 nomo bono nigo baruli gise cyabo gucyase IBC elinde gochya goetigwa abo ase oyomo bare oyonere andoda ngore very controversial orunga Geoffrey Wajakoya noyomo abo ase bali bayikirane gise cyabo goika ase ebechi yakane ye gazeti ya Taifa leo ase ebicha ya yarorekanete ororo ekerarenge ko umutinenera ekina ase ekoti ya Nairobi ekoti ya Milimani umubunge Oscar Zudi okapsereti egendo ekogera Wajakoyo igakororekana koba umondore contradictory kidogo asa abantu abange yani amangana yara yubokero kanu kidogo nkeria gotebanga aise kuirubura ibyense yiga igo aguchi kugurira kiro monto engombe ya mabere kiro monto talikire family kiro monto alafu igaguchi kobeka enyasore ebe gwanjero neri chikuria Kenya elinde onigwe ereteni basense ya Kenya. A headline ya the Daily Nation igekotebanga the mother effect yani bakoligerera igoro iyo gocha kwa siasa gusase siasa kumusubati Martha Karua effect yo gocha rukwa yebune running mate Raila Odinga enereri mugano woni ko mulikira se chipeji chia kane peji ya gatano ne peji boigo ya gatano na limo apo se bagotebanga umusubati yoyo initially nonye na se succession politics chigo chia koira magega ya Uhuru Kenyatta ku Mount Kenya tarenge kororekana ko bange abantu bali gukwanikana nabantu abangaba yanda aringa angenera anyway in fact abantu ba expected yabo liyo governor Kirinyaga lakini nga magega yoko ba appointed go running mate Raila Odinga suddenly become very strong especially kuri wasoro gongorero Mount Kenya bono iga nechi campaign yage enderete nchiragenda gochikora bagotebanga ugukina kuaye in fact
kwabero konene against the expectations cy'abantu abange mugano ingo kwana gumurekera se page ya kane ne page ya gatano mbake page ya gatano nalimo abwa sekare gotebanga Karua's appointment is a momentous chance for women bona basubati mbabwateri baga yo we proof nga Kenya ga banse ko wemere mona bako aba nibagiti roboti oruo se page ya gatano nalimo igoro iroborito ase page ya gatatu ya gazeti ya Taifa Leo asikadanga wafuasi wa Ruto waofia wimbi la Karua ababwatani bikama kia UDA gusabali bako mokoboko William Ruto Kenya kwanza nigo babwatirwe na maisugusu enjera embewa ya Martha Karua ekogusa no mwaga ase orogongoro lirwa Mount Kenya epeji ya gatatu nebwato mugano getege gangana ki aba Kenya babere baganirie kubwatwa nense ya America aso kubwatiranirwa nebikora byobukurumi oko oboni bwa mariyogo yo gutindia nabo igo oboni bwa maino yechingiti chiro sana ikirema mincha ya machiko yechinse ngori gubale amona ba America yenkubwatekana no mu director wekyombekerike gutukaba sali ya Directorate of Criminal Investigations Omoske George Kinoti lit kulegoro. Now there is a very saddening story regega sepeje gatano na gatatu Kenya. Asu murandio yo mime ya Baringo Mubasta a bishop Mubasta a bishop yani umubasta yo gakorete gento kigukumisana gaiga Ntake tora igure a lead story any lead statement story whatever while Jesus proclaimed that the kingdom of God belongs to children a man of the cloth in Baringo County would send them to hell given a chance yo yes agukwa nege o morandio yere bintu bya bire anyore ribaga igako baigere yo asamenyete nabwate oven ako bake abo keki bwaye ebi migati bya yere bono abana babira abamura abake baje barusiye chikeki kiri baliye mwaye akamanya kubabwata abamura bali bagonya bamete burandia oko batebi barusi kiyanga akamanya kubayita bwana akamanya kubabwata keraba siba akabeka magora abase oven kubasamba bagiyete bobe bali nyagitari bono iga nyagitari yegege ere ekorokunga Baringo County Referral Hospital bale yali maututi maete mayaka umuntu gotware oven chikeki chire chiko cost 8 shillings umuntu gotware oven no muntu sukira ake kepokima abantu bandi mbali batamayitie kingi to gukwanira muntu maete oven ngendo kinendo yetwalire na sugetaka witari muntu rararenjara ono murandi buno yeke wange amona elieta gusamba umwana ange muhubiria tu si mmoja wawili yes naro jegende kia bana bakolera abana shagete kumuigereri muganole bo sana gaiga ege konguruto nigo bikire oikaro bwa chinsemo kiri kya coast asokugendera kuri kichikura achinge kichecho omoskera irodinga nere nigare ase orogongo rwa western ase oroboti rwa chakire korente michando naende ase raini yeiga gusasori bako moko William Ruto rituko rigorekaro tu mayaka tu kwanitega magaseti keti wa ruguru yoro mugumerera bola ikipya igatebeti abantu nga tibahakira abantu ba UDA UDR lakini gabuetu ekero nomination yarenge akabatenga timo bahakira bali banyoreta ticket lakini Ruto yaremo mwakire chikura oroboti oru amanyire kubwati kuna mwangi kiunjuri oibono nere otebire nga abantu bakira omuntu nde bwensi batagete chikura tariko babetereringa ningo bago chikwakira mate konye bago campaign Ruto isi kidogo wameanza bachakire kwera na mage what's happening for Mount Kenya bono ya yeah maybe that's the indication toka nyora kurwa se chinkwa na chinga bunechio endo wacha tuone vile mambo yataenda peje komiga igane bwato mugano ngana ki na indo buruire bwa COVID-19 bwa chakire kwena kiwa si county chirichi ya Lake region kubwatekana na testing sichibente chiganda to korwa sinye gitali au at the same time oko testi wa kwa bere koko kolekana ase chi laboratory niko kwa rokiribu na
chitoi cha plastic kama nebibekere robinde buna bono chisani che plastic nchibwate toxic substances cha plastic sometimes torabasa kuli gochinda nande chitaribuya reg region no tole imoma ende kwanza. Yes. Kisi no ere Nyamira no ere plus these other counties cha Aluo Nyanza na Western Province. Abuna se COVID. Abuna se COVID. Yes, lakini bono umugano mndo munga se peji yote banga lab test sichi orokiringa toxic substances sichira se plastic toys na utensils bibekere bitoko tumika bichi plastic. Kyara kwanu mayakuma tanto batari kunywera chai goserongori egekombe kerige plastic. Abandi bate abana abandi bagwerora lakini asengenjo tutaranyora mahorokereria ya burungi na tugutumya nyora masakara na aragusiberu chips no nyakanu lakini bado no bakoranga naro. Mo especially asegento kere molero kerikera agere plastic yerieja ke maybe drojere elastic nawe echake kobera. Yeah, I think ndikibatu muchando. Abamenyi be county ya Homa Bay asebechi ya kanega ebechi ya gatano igazeti ya Taifa Leo mbire robale mbana komororo mugava nobo Cyprian Awiti asachiete elio mwali arorekanite nekero aringa samatanga yoko mweni yokabeire umobalozi o Kenya igari Saudi Arabia abadi ahenda koruelio mbamanyitia sakale. But I think he's a second time governor. Bueno, he has nothing to lose. Matibono linde Kenya ense yebe igo akisi tutateseka kweli. Si ndio. Egaro mundo gukora pope. You know, that's the inero mchando bono yaba na siasa baito bense ya Kenya. But anyway, tusingie ndani sana ntoma iti sababu chia. Okay. Abanye chikari genuine. Epeje 10 kabere kweke peje 13 senga seti yejiga ya The Daily Nation. Mbamolekere to muganonga na kirit kuri igoro the National Prayer Breakfast yabe atakeka kolekana yarenge kurabo no murayi wense ya Kenya Uhuru Kenyatta naba nogari bechi bunge bere bunge ya Senate ne bunge nense ya Kenya bwase Deputy President William Ruto aba ichaneti yabange maiga yoko mualigania Martha Karua gukwani musangerekano igetali ngaso mochoko bwenchire bintu byabwene takolekana sinse mochiri yani against the protocols. Mayaka, let me tell you, despite ebintu byonse bigoja shortcomings jaba na siasa zande mungwano yo Ruto sometimes yakorrekana very sharp. Exactly, very sharp. Ruto is very sharp. Very sharp. Maybe bintu bikumwanda mambike bikebu na bono mo deputy wa yachora na boko mo chikorra gwethira samangana ngendete kukwana muna to ngendete kuchambwa kumwanda mabire sana to an extent yokoranga niga ko regret. Ruto no mwana siasa mungaini sana I can assure you. In fact I can dare say after Raila Odinga mwanasiasa taiyora chiwekera William Ruto siasa Kenya ga. Na to in fact jinga gichia Raila we never expected the Ruto koba akina ngora ororekanire. Wano Ruto nere kerahoja goikeke wango kia Raila usaikire no yondene na to gukwera libagari yae. Bono asomugano iyo kwaroje gali nakwane tawatebanga mungabere. Antu bali na bere ngokorera mamocho mungabere maybe tichiti go participate we yakolengana nekero go kianike bo deputy president asaba ke president ya mabera unisamehe. Sawa. In fact naro chama bange bakanyerete sana tare moja Madaraka Day tare moja mutinyo yosta. Maitenere go chakobe the last public ceremony. Uhuru Kenyatta kugresi une president na deputy na William Ruto kugresi une deputy president. Na lili tuko agoja korua presidential commendations kuja sabantu libachoru. Yes. Itukuria Madaraka Day. Itukuria Madaraka. Omurero monene ni gusambete enyomba y'abana sabana bakwiburirwa egento kyaretira mariga mange asense ya Senegal ase etawoni gorokunga tifuane omurero yo ogotebekana ochagetigwe na omuchando bwestima enyomba tena tinifiti abana bayeto 10 nabangina bakanyora chingoma chintindi ase egento kyaretire birire binene asense ya Senegal. Muganonura sepeche 13 togekangana kibona Deputy President William Ruto yacha naanda amunjuleire chibunduki namasasi murayi wense ya Kenya Uhuru Kenyatta kubwatekana naanda achagire kuruhusia mamocho amagenderero bachagetiamo eje kubwatekana nechinkona cya yabeto gukwana sinse muri cya Mombasa ekaro balenge chi campaign ekaro konyarure amasabo. Yes konyarure amasabo kama gotebanga epoti ya Mombasa
inyoro no baro SGR ngebintu binyare gosombwa sobora school Mombasa guchi either Naivasha nini ate betenge airport ya Mombasa egwentukire ni asobote nilibwa abantu ba Mombasa. You see osabira mabera after some few hours ando jagire kumakunya mugano ino ora sepeji 13 senga seti ya the nation at the same time was story asepeji ye yora ila Odinga na agenda rete campaign chajero kongolwa Western na bwa select colleague orobale ngase chinsamo cha Butula meye county ya Busia sabakole tomo sangereka no monene sana chingaki chia atuminyokiri sana lakini rende nabongo kumanyoro robot ndolega iga asensemo yechikosoli ndaraira na sedondo segaseti iga ya taifa leo ngiringa Uhuru akanyagia marufuku ya FIFA iga nekero egekombekerie kenene kabisa giense kiegetigu State House Uhuru agarake bwata kugikwani ngata kwanireti mangana kenyuma etene utereire tetakiriko enda ko baba bwatani bugwake nkoyo iga yokorigi omunyankongo bwensengima asengenjo yobuturubanu bwabete asekiombekerigie kora enkoyo Kenya gaiga gikarate nenigu ekabekwe kamati ntenenera ebyo FIFA FIFA etari ko akoboko na ani teri kwanjira na mangana nge buna yo teri gutaka serikali yeso anani ase bintu binga bune ebyo ono yende buna gora era president Uhuru gage kirete take kwanire tikende kare kombeke gege tigusi bwa mugano nolega gasepe je 14 asaba goteba iga serikali yaboliwe kuba include abananchi ekere bakora project chinde chionsi asichinsamo chinde chionsi basically public participation aboli abananchi egento tete koleta iga mogetagete na kimuroche maoni narali abananchi nabo bagotebinga gaige muchando monene tobwate bintu tete okora ne ABCD they don't mayaka most leaders of those forums wetanirimo inkorrege ntabando bago discuss akorangando bago officials bago jagoro either the council wherever akonyora ko babugata machibu abo it's just a formality katika tienga seti yega China Watch usense ya China negate advertisement yaye egento China gukora by the way na acha ko notice projects chinde chonsi bako bakore Kenya ga nigo bagocha barosie feature na kichikororeka na bonomba murekerete ga expressway eli bagacha ye igurwa nabo igo ne chigali chinde babere bakumodify ga Kenya go bakore expressway ya rosiwa they really like advertising themselves nebintu biri bakorere na ende Kenya ga just chinse chinde jesiko ndali woje nsinje ense ya Kenya ga projects bakorere Kenya iga bamanyijiri jinde kidara bameremo yes. At the same time monora sepeche 25 gega kura se county mira bakolete story because ngaseti yengo focus here every county nenchera chikura chigenderete ne bimina no byo kuri bu governor rero muri kerete county ya Nyamira before DN2 bamuri kerete gega barwaneria banene governor ubono Amos Nyaribo yo kurigia ekiroge kigwetera se kiama kya UPA Timothy Bosiro yo kurigia ekiroge kya bu governor wetera se kiama kya ODM na Walter Nyambati although batebeta senga city yenga Jubilee lakini UDR Nyambati UDA yes UDR so that is a printing error yeah I think it's a printing error mugani nora sepe chemeronge 25 asenga city yega ya the Day Nation gati abo ga DN2 nemurekereta mangana ki being a Friday today abantu batagete kumanya mangana ichi weekend yichinga ya abantu iba kwenda kwegokya bagenda kuchikwegokya nga yabasani gete bago jakoba abantu batagete korora chi movie nga iba kogenda at least go past time ye weekend bamurekerete go mwachi motere kurwa sinzi chesiko ga lindoche nga ki tension yegendete ekuimuka igora sichinse asenseli ya DRC Democratic Republic of Congo kubwatekana n'ekibura buru kigendete kwena kiwasichinseme ekyo eyenkubwatekana n'ekikura ekyo kibwente kolekana sense yo things that are Kenya I don't know why attention yeko basichinse chinyinge chia Africa especially yegero chikura chiko bange I don't know omate abarayi baitomba liko igota orojo monta ogoro bugaba nata de kwenda kubuli ubunge surely igasire ngongo anyway biashara mitangasi ebechi 10 asa wanafunzi buna botambe buna bono balenka mwibuli na bako mugorere gazeti ya Taifa Leo KCSE Kiswahili paper 3 nerega bwaso mwana kuna kuyorokereri anagokora amasoezi tete kwenda dondo okay
ase chigosori yaiga nabo kwenyorrenga seti yebwe somerenga na kimura ibwe nsabe tuko gepokea kombe kirikia World Cup na stesingo to de viare igoro ya Mourinho una barorekanire ko ba orokereri umuya ase ensengima asokoire bikombe kadha dondo endoga mayaka mondo nyorire mete bongina biara mete yani ongesiru oh emesabore mondo moliru mondo jwatiru bongina biara sakurwa akiptulo achinsa mochialo ngisa rogoroga bomet omo actually taraba officially taramanyikana senke yebuya but omongwano oyo iko bakugamba nenyaruke yamo yo muchigete gabo ise munyaruko yoberega kumukani sana ngatikana no mwana one lakini oyo ejame teriko yiwa bono chinga kiechimo igachiete pakororo kona webereringa bami ngaki ngambe mwana na inje na bonda ateme guikerani ebya abantu bande baguikerani gicha tomenyane iseta chieti korora gusembuya akamuita sana mungwano yakarira kumbe naringi nabasani bae baringi jinse mo bamutengerete buna kogendo ninjira guchikwariganiwa ekaraitwa kabwato kwa gutama guchi asebare ribaka bakomote ipore bakamote bya tokende na hende mambio je to basa gutika ayekabe kogoja gerengaki oyo ogendere gutiana ngati ngoja asaya na boiri obondo je mboko ba na baba komote binga obona buboko ba yana hende mambia ayoje egendo bune kyoka ki mbosani kyobo ya abasani bakumwigere oitiru sana ande bamote na hende mambioje nero genderete kuliro gutiana nga mambitingoja na mangana agukorekana ase chinse chigatomenyete ase chinjira jindi chi chukibwanje nitu. Let me say something about friendship. Obosani nigento kiaberege go affect abantu abange and especially ntorikonyora tore careful about abantu bali tokobeka buna basani baito. You know, Kenya came to realize research gegotebanga 30% of how we behave igere contributed n'abantu bali tokwira chinga kichinyinge ko bana barabo. Trust you me, abantu bali batari kunywa ibinyugu gete bajagete kunywa sengenjo y'abasani barenge na barabo bari kunywa abantu bande bali batamanyite kurama karwa bwasoana ni nando bande bakurama rero bamanyire kurama enjira nera abantu gete bari kubeka chiyanga lakini egajenjie kero bagendera kuna ko bana abantu gete bari kubeka chiyanga style gete. So 30% that means be very careful no muntu to spend more time with. Nkodrengo tebaiga. Omusani omuyabwe kene. Number 1, no musani orago kere okogenderera kwao. Ando okogotebyo boena. Number 2, no muntu okotebye kene na gekuruma. Lakini yagotebye kene. Number 3, no muntu orabe willing kokoroki opportunity. Neba kiko chikokonya kumuetani lakini still yagotebye ngire ganchitema. Tajaga utambuke. Abono tokwikera omwali oho magazeti mambiga yabono motegereri na boigo omurigererio turigereria sense mo ya Facebook live wethera Kiss FM 94.1 enyorre gazeti ya Taifa Leo vile gazeti ya enyorre gazeti ya The Day Nation mwancho motegeri tukulia Friday we manyia manga murekera senga gazeti ya tukulia ko endera tori ne bipinde binde bire bosio ndumwate omwishimiwa Naso Nyandoro omo chairman yo UPA ase account ya Kisi andigare former councilor jinse mochirichia abo macho geja charia arwete jinse mochirichia Mrs. Nora ase studio goenda tore live naende ase keke mutu. Okay. Yeah. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya kachinse cheisiko bunakoretu asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse cheisiko bunakoretu asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse cheisiko bunakoretu asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse cheisiko bunakoretu asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse cheisiko bunakoretu asore na Kisi FM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse cheisiko bunakoretu asore na Kisi FM.
imanye ariro borito asa